Сулхьажа кач укх ма йий. Сулхьажа яхар фуй? Сулхьа тик Сулхьажа мер дахаш дан ба. ТӀаккха фуй Дала, Сулхьажа кач бохк кӀаьнка. Сулхьажа кач эккхар Ӏибадат дац, кач охк мег, киса дохк мег. Ну, дац, Сулхьажа цхьадар тайп-тайпара ма дий, Сулхьажа. Цхьадар къаракъ шушаш дагардеш хургда, цхьадар боабеш бола наьха кортар дагардеш да. Цхьадараш Даьла хьоахавар дагардеш да, Даьла хьоахавар дагардеш да Сулхьажа, Сулхьажа беркатех да. ХӀана, из Даьла хьоахавар Ӏа мел деш волча заман чу даим Даьла хьоахавар цар чулоац. ХӀана аьлча Даьла хьоахавар моттиг я, зама чулоац. Цудухьа да, Самуд къаман Дала Ӏазап дайтача метте, цхьан гӀазот болча пайхамара тӀакхаьчача хана цига чу Дала Самуд уммата Ӏазап дайта моттиг я шоана. Шоай говраш эций хьа а лаьций, чалбаш хьатӀакхехкий, чакх хахкий, чакх лелхаш, астагӀфируллахӀ яхаш. ХӀана цу моттиге дӀачулаьцаб из бала. Цудухьа шоай сигала воаккхаш бийсанна кхаь моттиге ламаз дайтад цунна Муса пайхамара, Даьлаца къамаьл деш лаьтта ТӀури-Сина яхача лоам тӀа ламаз дайтад. Ӏийса пайхамар Ӏоваьлча цӀаккха а ламаз дайтад. Муса пайхамар салоӀаш ила гаьна кӀал ламаз дайтад. Ший хӀижрат даь хьавеча хьажа ламаз дайтад. ХӀана? Беркаташ цу моттигашка чулаьцандаь. Цудухьа шоай Даьла хьоахавар Ӏа йоахаш йола алат хьай хилара беркате я хьа, Къуръан яздеш бола ручка беркате ба хьа, Даьла хьоахавар дагардеш йола кочиг беркате я хьа, Даьла хьоахавар дагардеш йола Сулхьажа беркате да хьа. Из беркат дукхалара хьай боча хилар, из хьайниг да, из кач охк мег, из киса охк мег, из кач охкар хьарам дац, е Ӏибадат дац. Хьа Ӏамалаш тӀакхар Ӏамал я из, хьа Ӏамалаш тӀакхар Ӏамал я из. Дото хилча мел де мегий? Дото яхаш йола хӀама, Элчано ма йоахий, Дала е дото хӀама, дошо дото хӀама са умматах болча маӀача наха Дала хьарам даьд, кхалнаха могадаьд йоах дошо де. Из украшени я. Из, даже украшени кхалнаха мег, маӀача наха хьарам я. Ну, цхьа къамаьлга йоах пайхамаро, дошо оаркхочура, дото оаркхочура даа хӀама ма даалаш, цар пхьегӀачура хий ма малалаш. Значит, орудие труда я из, липпай, дошогӀий, дотогӀий хьаяь йола орудие труда цхьан белха использовать дар хьарам я кхалсага, маӀа сага. Дото ручкаца яздар хьарам да хьона, дото махаца хӀама тегар хьарам да хьона. ТӀаккха цу чу додий хьа дото, Сулхьажа? Дод. Но ма духьал дошо дото пхьегӀа мара яц, дуача хӀама использовать мара дац аьнна Ӏаламнах ба, иджмаӀ дола вопрос, тӀехьара вопрос дац. Но имам ШафиӀий мазхӀаба вопрос, как диъ мазхӀаба кертера вопрос, Сулхьажа алат да хьа, из цу чу дод хьа, тӀаккха хьарам хул хьа дото Сулхьажа цани Даьла хьоахавар. Но амма бакъда, как украшени кач охкар. Цхьа кач олар, дото яле, дошо яле, даже кӀала е маӀа сага хьарам да, хӀана, кхалсага украшени я из. Даьла наӀалт хилда кхалсага тара маӀа сага, Даьла наӀалт хилда маӀа сага тара кхалсага, аьннад пайхамаро. МоллагӀа заман чухь тахан гӀалгӀай нах болча сага, маӀа саго барт бе Ӏа кач олий из, кхалсага украшени я из, усланка. Пхьарсах яхкаш йола браслет я, кач яхкаш йола зӀи я, лергех яхкаш йола гӀалакхаш я, мерех яхкаш бола гӀоз я, когах яхкаш йола браслеташ кхалсага я, маӀа саго ӀотӀаяхка яр. Тахан маӀа наха гамажаш йийха, зӀанараш качах дӀабо ма бий, но бо баббар аьнна хьарам да из. Гамаш хьарам я, зӀи хьарам я. Из дошо дото яций, дошо яле хьарам я, дото яле хьарам я, кӀала яле хьарам да, пластмасс яле хьарам да. Дошо дото сахьат тахту. Дошо дото сахьат хьарам да. Дошо дото гӀоз мог баьб, шиъ, кхоъ мог баьб бац. ХӀана аьлча пайхамаро дото ши гӀоз лелабаьб. Дукха йолча хана цаӀ лелабаьб, иногда шиъ лелабаьб. Дото дошо церг оттае мег хьа. ХӀана? Хьа дегӀа здоровье хоттаденна хӀамаш тӀехьара хӀама яр доландаь. Цох цхьаккха мукъа хӀама хьа ца йоалаш, из цӀена дакъа доландаь, дошо дото церг оттае мог даьд. Жай леладар мегаш да кача? Жай леладар мегаш да, но дото зӀанарах олар хьарам да. КӀала зӀанарах олар хьарам да, тӀерг хьатӀа еза Ӏа цу метташка. ХӀана, зӀе как украшени лелаеш йола хӀама йоландаь кхалнах.